Hola mi gente de las redes sociales. En este video estamos viendo, acabo de instalar este motor. Hicimos la instalación del motor, el capilar, el filtro capilar, válvula. Ya le hicimos su vacío. Ahora estamos en el proceso de echándole el gas. Ahora mismo estamos manejando una presión de 10 psi, 9 psi, más o menos por ahí estamos. Tenemos un consumo de amperaje de así que estamos hasta ahora, amigos. Cambio del motor, los motores están saliendo bastante caros para los que no saben, por esto de la pandemia.